Parlons de nœuds, des nœuds. C'est une question qu'on entend souvent en boutique. Luc, quel nœud tu utilises pour ci, pour ça? Là, je vais vous démontrer mes meilleurs nœuds, les plus faciles, les plus efficaces, les plus rapides. OK? Je vous montre ça. Le nœud Palomar. Le nœud là, à utiliser pour tous vos types de leurres. OK? Autant les poissons nageurs, les mouches, tous les accessoires. C'est ma grosse hameçon. On vient dédoubler notre fil comme ça ici. On vient mettre notre leurre comme ça. On vient faire tout simplement un nœud plat, un nœud soulier. Super simple. On vient juste à côté le nœud. On ne le serre pas au complet, mais juste à côté. On rouvre la petite boucle ici. On vient insérer notre leurre, notre poisson, notre swivel, notre cuillère et on vient tout simplement tirer pour finaliser notre nœud. Et bien évidemment, on vient couper le petit tag juste ici. On coupe le tag, on serre et c'est terminé le nœud Palomar. Simple, rapide et efficace.